Nonse amene mwatsekula kanema ameneyi wa V and V Media TV mpulogalamu inanso ya Sacred Vocals, ndikulandireni kwina kulikonse kumene mukuonera pulogalamu imeneyi, kaya muli kuno ku Malawi, angakhalenso anzathu amene tili maiko akunja. Ayi ndithu, nonsenu ndikulandireni manja awiri mpulogalamu imeneyi ya Sacred Vocals. Ndiye mwambo wa pulogalamu imeneyi, timakupatsani nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi achinyamata kuchokera kwathu kuno ku Malawi, angakhalenso zina zochokera maiko akunja. Ine dzina ndi Luciano Lion. Tiye tikhale limodzi pamene tikhale tikudalitsika maola amenewa a sabata. Ndi apa tiyambe ndi kuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Bass Quartet, nyimbo imene akuti "Far Near". Tikabweranso tikhale tikumva kuti kodi nyimbo imeneyi ikutanthauza chani. Tatiyeni tiyambe motero mu programu yathu ya tsiku la lero. Amyunda yathu babukonse akuya konse kwapya afwafwi akulekuleni kayonse ansano twakulomba lino mwamitu mabasi milimo vaikutebu lenyikaji ndijitanamana vatumejifu mofumoa vamwishikati nakuvakuti lyabwilava veleke mulimo twakulomba lino mwamitu mabasi milimo vaikutebu lenyikaji ndijitanamana pesinwemu velekemu velekejamoya mulimoya umanatu yakukomanisha twakulomba lino mwamitu mabasi milimo bazikutebu lenyikaji ndijitanamana twakulomba lino mwamitu mabasi milimo bazikutebu lenyikaji ndijitana mana. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Bass Quartet, nyimbo imene akuti "Far Near", kufotokoza kuti ayi ndithu, minda yayera kale. Ndi Khristu mu nyimbo amene tikundziwa uja, nyimbo imene amati mindatu yayera kale, zinthu zonse zacha. Afotokoza kuti ayi mbuye, tikupempha kuti mukokose antchito kuti munda uwu tigwirire ntchito limodzi. Tiyeni tikhale anthu ogwirirana manja pamene tikutumikira Mulungu wathu wokhala kumwamba. Ntchito ya Mulungu imafunika kugwirizana, osati wina aliyense payekha payekha iyayi. Kuchokapo ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa, gulu limeneli akuti The Hoppers, nyimbo imene akuti "Ndifuna Inu Yesu". Tatiyeni tionere komanso kumvetsera Kuimba kumeneko. Ndifuna inu Yesu poyamba tsikulo nzeru zanga nzofoka myende ndine Yesu ndifuna inu Yesu poyamba tsikulo nzeru zanga nzofoka yende ndine Yesu pamene mdima wagwa mukhale mtsogozi mukandisiya ndekha ine nsochera pamene mdima wagwa mukhale mtsogozi mukandisiya ndekha ine nsochera. Mukhale nane Yesu musiku opya munditeteze kumavuto omwe angandidzere khale nane Yesu musiku wopya munditsogolele ndinu. Oh. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa kotchedwa The Hoppers amene wandiyamo mzinda wa Lilongwe. Nyimbo imene akuti tifuna inu Yesu, ndakuti nzeru zanga ndi zofowoka, zikufunika mbuye wanga kukhala kumwamba kuti mundithandize muzochitika zosiyanasiyana, ndisatsogole ndekha iyayi, komano ambuye mundithangate muzochitika zonse. Kuimba kwabwino, kuimba kotsitsimutsa. Apa takubwetseraninso ndi kuimba kwina, tilowere kumeneko ndi kudowa kumponera. Nyimbo imeneyi makamaka ikuchokera kwa gulu lotchedwa Mponera Future Adventist Men. Nyimbo imene akuti Sema. Zovuta zinachuluka mu nthawi ya Nowa, zinakomera Yehova kuyankhula ndi Nowa. Pita ukalalike ku dziko lapansi, osintha kasinthe okanika kawaleke. Zovuta zinachuluka mu nthawi ya Nowa, zinakomera Yehova kuyankhula ndi Nowa. Pita ukalalike ku dziko lapansi, osintha kasinthe okanika kawaleke. Bambo Noa anasema chombo Sema, sema, kwa ulendo sema, wopulumutsidwa sema, sema, anthu sema, ena ananyalanyaza. Sema, sema, Noa anasema chombo. Bambo Noa anasema chombo Sema, sema, kwa ulendo sema, wopulumutsidwa sema, sema, anthu ena ananyalanyaza. Sema, sema, Noa anasema chombo. Masiku alelo lalika lalika, omanthu alelo takana Yehova poti Koma ziwani chiweruzo chochayandika. Masiku alero lalikalalika, koma anthu alero takana Yehova, poti takakamira njira zotayika. Koma ziwani chiweruzo chochayandika. Bambo Noa anasema chombo. Sema, sema, Paulendo sema, kupulumutsidwa. Sema, sema, Anthu ena ananyalanyaza. Sema, sema, Noa anasema chombo. Bambo Noa anasema chombo. Sema, sema, Paulendo sema, kupulumutsidwa. Sema, sema, Anthu ena ananyalanyaza. Sema, sema, Noa anasema chombo. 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 Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Mponera Future Adventist Men, imene ndi yakudowa. Nyimbo imene akuti Sema, akukamba nkhani ya Nowa nthawi imene analalikira uthenga kuti anthu apulumutsidwe, ndi anthu ena kuti ankanyalanyaza, ndi anamuuza Nowa, iyayi, sema chombo kuti upulumukirepo. Ndiye kodi ife masiku ano populumukira pathu ndi pati? Tate ndikhale anthu okhulupirika pamene chipulumutso chathu chayandikira. Kupita patsogolo, ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kuchokera kwa Mulungushi University, imene ndi yaku Zambianso, akuti Kuli Mudzi. Tikabweranso timvetsere kuti kodi kuli mudzi akutanthauza kuti chani. Kuli mudzi mubotu ngotulindila, ulemu wawo tawambiki, zuba talibili, masamu tayumia kuyuma. Kuli mudzi mubotu ngotulindila, ulemu wawo tawambiki, zuba talibili, masamu tayumia kuyuma. Ndalombo ya munzi Jerusalema, ogoma luba luba kwatayumi. Oh, ndalombo ya munzi Jerusalema, ogo basale kobayo imba kutemba ulaleza. Oh, ndalombo ya munzi Jerusalema, ogomba luba luba kwatayumi. Oh, ndalombo ya munzi Jerusalema, ogo basale kobayo imba kutemba ulaleza. Oyo munzi uyanda bashomeka kumwami, abo babamba milawo kubala mangwalo akutobela mumatende yakwe. Oyo munzi uyanda bashomeka kumwami, abo babamba milawo kubala mangwalo akutobela mumatende yakwe. Oh, yabwino kwambiri, nyimbo yoyimbidwa ndi gulu limene la anyamata kuchokera ku Mulungushi University. Nyimbo imene akuti "Kuli Munzi", akutanthauza kunena kuti kuli dziko limene zowawa zonse kulibe. Tidzapita kumwamba ndipo zonse zimene ndi zapansi pano idzakhala mbiri yakale. Nyimbo yotsitsimutsa, nyimbo yopereka chiyembekezo. Kuchokapo, Ndirande Central SDA Church Farm ali m'bwalomu ndi nyimbo yotchedwa "Yobu". Tatiyeni tionere komanso kumvetsera kuyimba kumeneko. Nalipo mkulu wangwiro pa Mulungu, dziko la dziko la Uzi, koma nalandira yeso lopya ndithu, ndipo gonjetsa ndithu. Nalipo mkulu wangwiro pa Mulungu, dziko la dziko la Uzi, koma nalandira yeso lopya ndithu, ndipo gonjetsa ndithu. Chuma chinatha, ana onse anafa, mabala thupi lonse, anayimabe pambuye. Chuma chinatha, ana onse anafa, mabala thupi lonse, anayimabe pambuye. Tingagwe namondwe wa dziko lopyali, kusowa chembekezocho tingagonjetse monga anachita Yobu. Mabe pambuye. Tingagwe namondwe wa dziko lopyali, kusowa chembekezocho tingagonjetse monga anachita Yobu. Mabe pambuye. Chuma chinatha, ana anafa, mabala thupi lonse, anayimabe pambuye. Chuma chinatha, ana onse anafa, mabala thupi lonse, anayimabe pambuye. Njala ingasause, nkhondo ingasause, matenda sowetsa mtendere, imabe pambuye. Njala ingasause, nkhondo ingasause, maliro sowetsa mtendere, imabe pambuye. Njala ingasause, nkhondo ingasause, maliro sowetsa mtendere. Imabe pambuye. Anayimabe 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 pambuye. Nyimbo imeneyo yoyimbidwa ndi anzathu amenewa a Ndirande Central Future Adventist Men, nyimbo imene akuti "Yobu". Akukamba kuti Yobu anakumana ndi mavuto osiyanasiyana. Yobu, mukumbukira inu, anali munthu wolemera kwambiri, koma chuma chake chonse chidatha, kufikira una kuti ayi ndithu zidafika pomamukayikira Mulungu. Nthawi zina timatha kumamukayikira Mulungu. Kodi Mulungu Mavuto amenewa akudza chifukwa chani? Komano tikuyenera kukhala anthu achilimbikitso kuchokera kwa mkulu amene Yobu, amene sadatekeseke ndi mavuto osiyanasiyana, komano anakangamirabe pa Mbuye wathu Yesu Khristu. Kupita patsogolo, ndakubweretsaninso ni kuimba kwina kuchokera kwa gulu limeneli akuti Mchalo Future Adventist Men, kumeneko ndikulowa Shire kuchikwawa uko, nyimbo imene akuti Pulumutsa. Ponya chingwe cha moyo wina akufa lero, pulumutsa moyo wina, wina akufa lero, pulumutsa moyo wina otayika kunjako, pulumutsa moyo wina otayika kunjako. Kumbuka Cyclone Ana, Gombe Freddy zinapa, zambiri zoipa zikudza, lalika lero usanafe, pulumutsa moyo wina otayika kunjako, pulumutsa moyo wina otayika kunjako. Pulumutsa moyo wina, pulumutsa moyo wina, imva kubula kwa masiye, pulumutsa moyo wina, njala matenda dziko lonse, pulumutsa moyo wina, pulumutsa mai wina, apulumutsa mana wina, imva kubula amasiye, pulumutsa moyo wina. Pulumutsa moyo wina otayika kunjako, pulumutsa moyo wina otayika kunjako. Pulumutsa moyo wina, pulumutsa. Taonera komanso kumvetsera kuimba kumene kuchokera kwa Mchalo Future Adventist Men, nyimbo imene akuti Pulumutsa Moyo Wako. Eya, akuti nzofunika kwambiri kunena kuti pamene taona kuti tatayika, tibwererenso kwa Mbuye wathu kuti moyo wathu usatayike iyayi, komano tipulumuke kudzera mwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Apa tikupita kumapetopeto kwa programu yathu ya Sacred Vocals. Chokapo bwanji timalize programu yathu ndi kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Bright Hope amu mzinda wa Lilongwe, amene akhale akutitsiriziraso programu yathu ya tsiku la lero ya Sacred Vocals ndi nyimbo imene akuti Sabata. Ndithokoze kwambiri kuti mudali pamenepo kutsatira programu imeneyi ya Sacred Vocals. Ndithokoze mwapadera Chisomo Ng'omba amene wajambula programu imeneyi. Kufikiranso sabata yamawa, ndikungoti happy Sabbath, mwakoma nonse, bye bye. Siku la chimwemwe lafika, siku lopasa chiyembekezo, siku lopambana pa onse, siku la chisanu chiwiri. Mulunguyo analenga dziko ndi zonsezo zokhala momwemo, masiku 6 napumula tsiku la sabata, ndi tsiku la Yehova. wathu. Tiyenera kusunga tsiku ili, nadalitsa, nalipatula, nayeretsa tsiku la Sabata, ndi tsiku la Yehova Mlengi wathu. Tiyenera kusunga tsiku ili, nadalitsa, nalipatula, nayeretsa tsiku la Sabata. Dzani nonse tsiku la Sabata, tiimbe nyimbo zotamanda, titule nkhawa zathu kwa iye, poti ndilo tsiku la mtendere. Sabatali ndi chizindikiro pakati pa Mulungu ndi anthu, poti Yesu anasunganso, ndiye mwini tsiku la Sabata, ndi tsiku la Yehova Mlengi wathu. Tiyenera kusunga tsiku ili, nadalitsa, nalipatula, nayeretsa tsiku la Sabata, ndi tsiku la Yehova Mlengi wathu. Tiyenera kusunga tsiku ili, nadalitsa, nalipatula, nayeretsa tsiku la Sabata.